Saluton al ĉiuj! Fakte mi nun sidas sur mia balkono kaj pensas, kion mi fakte volas fari en mia jutuba kanalo. Ĉar do mi faris tujajn elsendojn, mi fakte ĵus faris unu filmon pri la nova libro Teach Yourself Complete Esperanto kaj mia nova saketo, do saketo, botelo, por tiel diri. Kaj nun mi pensas, kion mi vere volas fari. Do mi fakte vere ŝatis fari la tujajn elsendojn, sed vere ili estas tre streĉigaj, ĉar se vi povas imagi, ke vi ludas kaj vi rigardas la babilejon kaj korespondas kun homoj tie. Do ankaŭ estas, jo, vi kvazaŭ devas esti ĉiam ŝaltita en tiuj tuj elsendoj. Kaj mi fakte ne plu vere vidis, do, instigon fari tion. Mi ankaŭ volis fari tion surloke, ekzemple kiam mi estis en Funspat, en la ludhalo en Novhampŝiro, mi vere volis ankaŭ tion montri, kaj poste mi simple tiom ŝategis la ejon, ke mi simple ludis, fakte. Do, mi povas almenaŭ montri al vi mian balkonon. Sed, do, tiel vi povas vidi tion. Ŝajne mi simple faros filmojn kiam mi volas fari ilin. Kaj ĉu estas iu, kiun vi nepre volus vidi? Ŝajne mia plej populara afero estis prelego, kaj mi havas diversajn prelegojn, kiujn mi faris en diversaj kongresoj. Do mi povus ankaŭ prelegi tiel por Jutubo, eĉ tuje. Se vi havas ideojn, mi ankaŭ ŝatus aŭdi de vi. Do, dankon pro via spektado. Ĝis!